Bonke ootata, oomama, oobhuti, oosisi, abantwana abancinane, ngelihle igama likaKristu Yesu. Amen. Amen. Ndingumama uPhula. Amen. Iyandinceda. Haleluya. Mama uPhula abathandekayo, ndisindisiwe. Izono zam zixolelwe, ndiyayixosa le nto ndiyithethileyo. Yindlela nabantu abadala abandibiza ngayo kulaa ndawo ndikusancama ngathi ligama lam. Ndiyaxolisa kakhulu. Xolisa kakhulu, sangathi ligama lam. Nam andisaqheli kaze ndibizwa ngenye indlela. Wonke umntu nokufunda ukuthetha kuthiwa Mamzo, notata osegugile kuthiwa Mamzo. Haleluya. Amen. Ndingumama uPhula abathandekayo. Ndayamkela ke inkosi ngelinye ilanga. UYesu ke wabuhlangula ubomi bam. Ngexesha ke kwakunzima empilweni yam. Ubomi bam busimka nomsinga wesono. Glory to Jesus. Ndi hamba ndikhonza ke ngelo xesha, mayibongwe inkosi. Amen. Kwashunyayelwa ke phezu kwentloko yam. Ndamamkela ke uYesu, wayinkosi nomsindisi wempilo yam. Amen. Amen. Ndibulela ukusindiswa, ndingumakoti, ndisindisiwe. Ndingumakoti, ndinkosikazi yomfana. Amen. Jesus. Ndisindisiwe, ndibulala ke impilo yokuphila isalvation phambi komfana. Amen. Amen. Hallelujah. Jesus. Kangangento ba umfana uyandiyaleza ungabi late konzweni ne backup. Amen. Amen. Umama umphephe bethetha apha izolo, uthe xa edlula apha endlini kwathiwa ungamshiyi nalo mama segqibezela. Hallelujah. Ndiyayalezwa ke bathandekayo, mayibongwe inkosi. Ndiyabulela ke kakhulu ke ukusindiswa, ndibonga kakhulukazi nangale ntente. Beke kuthi kakushunyayelwa apha ke utata uDidi athi le ntente ize kwaba bantu sele bencanyiwe. Bonke aba bantu banamagama amabi apha ekuhlaleni. Yabona mfundisi wam, namhlanje ayikho tu loo nto, le ntente ihambele kuthi. Amen. Thina besicima fama siyakholwa. Athi umhlabelelo sikuyo indlela yobomi. Amen. Ndifumanisa into yoba yonke le minyaka khange ndiqale kwantlobo. Oh Nkosi. Amen. Ngendlela ebekutyhilwa ngayo ubomi bomntu ohamba noKristu nongumlandeli kaKristu, hayi akhange ndiqale nje kwantlobo. Amen. Ndibonga ke kakhulukazi ke ndikhe ndafumana nethuba loba khe ndihlale nam khe ndikhuphele unyaka lo nobuqalwa, ndinento elapha entliziyweni yam esisigaqa endihluphayo, ndinoba ndithi ndiyathandaza zivele zehle inyembezi, noba ndithi kunzima nokuthandaza, kunzima nokuthini, ibi usebenza umoya wam. Yandenza into yoba ndidontse nzima kweli kamoya. Haleluya. Khange kube lula unyaka lo, bendidontsa nzima kweli kamoya. Ndiqomba noba ndifike enkonzweni, ase ndifike enkonzweni, ndifike ndihlale, phaa ngasemva ndingenzi kwanto, noba kuthiwa kuthiwani, ndihlale ndimamele, kwenziwe, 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 kwenziwe. Amen. Until ndafumana ithuba ndakhe ndayikhupha apha kum. Ya ke bukhaphukhaphu nobulula. Jesus. Amen. Amen. Ya ke ngase ke ngoku ndiyabona matshini. Ndiphile emoyeni, yazi ndifumene ikhombo noba ndim ndodwa. Le nto endifike noko ndi Amen. Hey, ndiyatakataka ngoku, ndijinxela nokubhetelana. Ndiphilisiwe, mayibongwe inkosi. Ndafumana ubukhaphukhaphu emoyeni. Yazi singake singaqapheli ezi zinto sizigcina ngaphakathi, ezi sikhonzisa kakubi, zikwenza ube mti, ube mnyama. Amen. Haleluya. Ngoba kulelwa nje unento ekutyayo, unento ekutyayo, awulalanga abantu belele bangathi tyhini, sangathi akucaci noba ndihlambile, andisemhle kwezi ntsuku. Jesus. Amen. Andisemhle Amen. kwezi ntsuku. Kulula yonke into, kumandi emoyeni wam, kumnandi ngolona hlobo. Ndiyabulela kakhulu ngale ntente ibizosihlangula. Ewe, bekuthiwa kuhambele kubantu ebihambele kubo, kodwa kahle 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 ibihambele kwaba bakholwayo. Ndifuna ukutsho. Amen. Amen. Sincedakale ngendlela eyodwa befundisa, ngathi uThixo anganinceda noba iseyimka apha isiye kwenye indawo, niyohlangula abantwana bakaThixo ebebefana nathi. Kuthiwa kanti siyantyula. Mayibongwe inkosi. Amen. Simfunde uKristu ngolunye uhlobo. Haleluya. Hayi ngoba bengashunyayelwa, bakushunyayelwa futhi siva. Haleluya. Kodwa indlela ngoku atyhilwa ngayo Ikwenza into yoba ngoku zonke izono zakho zibe lapha ebusweni bakho. Amen. Uqomba tyhini, ngathi uphethe i-checklist, ngathi le kuthwele uthi xablish andenzi kakuhle, kuthwele ntoni, uthi a-a khange andikakenzi kakuhle. Halleluya. Ndiyabulela kakhulu ke bathandekayo, inkosi inisikelele. Jesus. Izolo namhla izolo, izolo namhla izolo namhla naphakade. Jesu akaguquki. Uche. uJesu use usentsha. Izolo izolo. Izolo. Izolo namhla. Naphakade. Jesu. uJesu uJesu usenjalo. Izolo izolo. Andibulise kutata befundisi, ndibulise kumama befundisi, ndibulise umama, ndibulise ootata, ndibulise iteenaja, ndibulise iyouth ngelihle igama lenkosi Yesu Kristu. Amen. Igama lam ndinguAsoni Fanam, ndingumgwede, ndazalwa kumhlabathi waselibode, isiduko sam ndinguMazulu Ntombela. Jesus. Amen. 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 Andifuni ukuthi ke ndasindiswa, ndisindisiwe. Aleluya. Amen. Ndibulela ukugcinwa esandleni esinenceba. Ndiye ndithi ke xa ndijonga oontangandini kule ndikuyo, ndibone igrace kaBawo. Aleluya. Amen. Hayi ngoba ingcono into endiyiphetheyo, kodwa ndibulela inceba kaThixo. Aleluya. Amen. Hayi ngoba ndingcono koontangandini izinto abazenzayo, kodwa ndibulela igrace yokuba namhlanje andilali phantsi kwamabhriji, yokuba namhlanje andiyitshayi ithufu, kodwa ndibulela inceba kaThixo. Aleluya. Amen. Ndiyakhonza ke kwibandla laseBack to God Ministry. Amen, amen. Ndibulela ukugcinwa nguThixo. Zininzi ke izinto uThixo ke andidlulise kuzo, kodwa ndibulela ukufihlwa. Wayeke wathi omnye umntu kunale nto kuthiwa yidoormat. Idoormat ke yilaa nto ihlala phaa emnyango. Amen. Wokufika kuyo izihlangu uzishiya phaa emnyango, awungeni ngazo, because unobangela wokuba uzishiye phaa emnyango kungoba kule ndawo kukliniwe okanye kule ndawo kukorojiwe. Amen. Sinale nto nathi kuthiwa yidoormat enguThixo. Siyaduka ehlabathini, siduke, kodwa sibe nedoormat enguYesu le sizofika kuyo sibike amahlazo ethu khona ukuze sizokwazi ukudlulela kuYesu. Amen. Hayi ngoba ndingcono, hayi ngoba ikhona into endingandimisa ngayo ndithi mna kontanga ndinantsi into endime ngayo, kodwa kungenxa yegrace kaBawo. Amen. Wayeke wathi omnye umntu noba wawuke wehlelwa yinto kunyaka othile, kuye kuthi sebuphelile ubungqina, kodwa kuvuka ubungqina bento yokubana ndaye ndasinda ngenxa yenceba kaThixo. Ndandingatsho uba ndoze ndilale theatre, ndandingatsho uba ndose ndisikwe isisu, kodwa yabanye into endandiyicela kuba ndathi, Nkosi, kuzo zonke izinto endizawuzenziwa apha eMandela, kodwa ndicela uzundihambele phambi kwam. Amen. Ndanento ethi entliziyweni yam etheatre. Kungena uhlobo lwabantu abanezinto abazithembileyo, kungena uhlobo lwabantu abanezinto abazifumbethileyo esandleni, kodwa mna zange ndifumbathe nto. Ndasuke ndathelwa ngegazi likaThixo, amen. Wasuka uThixo wanam etheatre, ndaphuma etheatre ndindim. Kodwa namhlanje nombongo othi uThixo waba nam, inga uThixo angandigcina njengoba kubhalwa kuba nezinto ezenzakalayo esikolweni, kodwa uThixo suke aba ngecala lam. Hayi ngoba nam ikhona izinto endizimise, kodwa umusa kaThixo lithi ilizwe lisentliziyweni yam, banoyolo bazilahlela kuThixo, kuba bayolawulwa nguThixo bona. Jesus. Uboniwe efukile uKristu, uboniwe evukile, uboniwe evukile. Uboniwe evukile, uboniwe evukile, uboniwe evukile, uboniwe evukile. Elothinga lamathinga, elothinga lamathinga, umoya ngcwele, umoya ngcwele. Elothinga lamathinga, elothinga lamathinga, umoya ngcwele, umoya ngcwele. Thatha lithuba ndibulisa ootata befundisi, ndibulisa umama, ndibulisa intombi nentsizwa egameni likaYesu Kristu. Ndibulisa wonke umntu lapha kule ntente ngegama likaYesu, amen. Igama lam ke ndinguPhila Sande Tshezi, ndiyazalwa eLusikisiki. Kuyandivuyisa nam ukuba lapha, haleluya. Andikho apha ngokungqina, kodwa ndilapha ngokuzobulisa nokuthi ndiyavuya ndide ndafika, haleluya. I've been longing ukuzofika kule ndawo. Mhlawumbi kububungqina ndizophinde ndibenze. Ndingumntwana kaThixo ke, uYehova usuka nam kude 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 kude, bonakalisile ukulunga kwakhe nokuthembeka kwakhe kum ndiyintombi, haleluya. Sethule imiqhele, sibeke phansi, sibeke inyawo, bathandekayo.